at y car dda, car y fan o ti'n erbyn iawn y cwm. Wel, dod Lewys hyn. Chi wedi cwrdd, mae John yn dod lan fan hyn. John a Sherry Bowsgil. Ac mae Timothy fan hyn wedi dysgu Cymraeg. Dyw John a Sherry ddim yn siarad Cymraeg, ond mae Timothy yn ysgol Bro Myrddin. Mae brawd yr un, Carl a Melissa yn Myrddin o Cambria. No, Carl is Cambria. Melissa yn Bro Myrddin hefyd. A maen nhw'n dod. You tell them from where you came here. Oh, well, originally we came from Bedfordshire. That's via Brechfa and... Brechfa? Ydych chi'n gweld y dylanwad? Ond a maen nhw'n ymddiddori yn fawr iawn yn y lle. Wel, o'n i'n gweithio chi am Thomas Lewis, Twmi Blancwm yn Blancfod, oedd yn ffigwr amlwg iawn yn amser Beca. Wedyn John Davies, Cwm Gof. Dyna i chi dau hen ddatci. Oedd John Davies yn dad i Anna, mam Elfed. A yr un Davies a John Davies Port Treorci. A dyna chi gyswll arall, oedd hithau'n gerddor arbennig, mae'n debyg. Oedd John Davies Cwm Gof yn wr athro lithgar, cerddor a llenor gwych. Chi'n gweld falle le oedd y dylanwad ar Elfed i hunan. Ac yna, oedd fan hyn ganwyd Elfed yn 1860. A dyma gewch chi ddim mewn fesul 10 neu 15. Ond dyma chi'r teulu gyd. Hywel, Elfed, Rosamond, ganwyd hi ddim yma. John yn atci fe anwyd mewn lle arall. Lewis, Home Lewis, oedd yn brif beiriannydd yn dinas Manceinion. Ac bo fi ddim yn sôn lot am hyn, oedd e'n cael pensiwn achos bod wedi adeiladu lift i fynd â Queen Victoria lan yn Westminster neu Kensington, ble bynnag maen nhw'n rhain am byw. Ond mae enw ar ryw system garffosiaeth mae'n debyg, neu dam yn Manceinion, a pan eich chi'n meddwl nôl diwedd y ganrif fatha, oedd trefi ar hyd y lled y byd yn ail ddefnyddio'r un cynllun. Yn 19 oedd Lewis, Home Lewis, yn darlithio ar beirianneg yng Ngholeg Carleon. Un arall wedyn, Tom Lewis, fi'n cofio hwn yn eitha da, oedd yn brif athro o'r goleg Aberhonddu. Oedd e'n bariton wedi cael cynnig, os fi'n deall yn iawn yn ôl y teulu, i ganu gyda'r Carl Rosa Opera Company. Ac oedd wedi cael cynnig chwarae ar y wing gyda Manchester City. Mae yna sportsmen yn y teulu hefyd, ac un mwyaf amlwg felly dyddi yma, Tony Lewis, y cricedwr, sydd yn bob math o bwyllgor yn dyddi yma. Ond mae e'n dweud yn ei gofiant, my great uncle, mae'n sôn, was a bard and a poet. A sôn am Elfed mae e. Wedyn oedd... Dyna chi beth o hanes y teulu. Beth o'n rôl, fi'n credu bod nhw'n gyd o fewn y fro yma. Yna i Pantwein, byddwn ni'n mynd hibo Pantwein nawr. Oedd yr hen wrthi'n fel wy'n gofio fe, cart oedd miw yma ar pen draw yna oedd yn agored. A ddim byd fel hyn, oedd wedi cael anu gyd. Ond mae yna ddwy stafell fach yma, gewch chi ddod mewn a bydwch i ddod i'n ffydd. Cadeirydd y bardd yn ei sydd swyddog gron. Ja.
Welwch chi'r garreg. Lewys. Bois y Wlad.
Taith I gwsgu ar ben domen, watchwch yr homryw. Mae taclo'n fawr ar ferthol down below, down below. With tanciau'r German army down below. Mae orgwn telu'n cwter, fi a elf ar y gledder. A'r tacleau down below, down below. Ond wes rhyw iaith glwm bwrel, down below. Mariano.